Dans cette leçon, nous allons voir les participes passés, du français vers l'anglais. Mais avant de commencer, n'oubliez pas, likez la vidéo, partagez, mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu, aucune autre vidéo à venir. Ici, nous allons utiliser les auxiliaires pour trouver facilement les participes passés. Si on vous donne dépenser, vous allez dire « j'ai dépensé ». Donc, le ER devient un E accent ici. En anglais, ça donne « to spend, I have spent ». Donc, participe passé de « spend », ça va donner « spent ». Gâcher. Donc, ici, on travaille ici, d'abord avec les verbes de premier groupe. Lorsque le verbe finit par un ER, son participe passé va vous donner un E accent. Donc, gâcher, j'ai gâché. Spoil, I have spoiled. All right? On peut conjuguer les verbes ici, l'auxiliaire avoir à toutes les personnes, mais les participes passés resteront inchangés. En anglais, une fois que vous avez trouvé un participe passé, quelle que soit la conjugaison, vous pouvez dire he has, she has, le participe passé restera le même. C'est la même chose ici. Tu as, il a, et ainsi de suite. Le participe passé restera le même. On continue nos explications. Nos traductions, je vais dire. OK, prendre. Ici, on a prendre. J'ai pris. Participe passé de prendre, ça donne pris. En anglais, take. Take va donner, ici, taken. I have taken. Vous voyez? I have taken. Faire. J'ai fait. Donc, participe passé de faire, c'est fait. Make, made. Vous voyez? I have made. Tondre. J'ai tondu. Vous voyez? J'ai tondu la pelouse. Mow, mown. I have mown. Coudre. J'ai cousu. All right? J'ai cousu. Donc, ici, ça va venir ici. J'ai cousu. On va se servir de l'auxiliaire pour trouver facilement le participe passé. Sew, sown. S'aimer, j'ai s'aimé, j'ai s'aimé. Participe passé de s'aimer, ER. S'aimer, E accent. Sow, sown. Donc, to sow, I have sown. Être. J'ai été. Participe passé de être, c'est été. All right? To be, I have been. Donc, participe passé de be, c'est been. I have been, j'ai été. Par exemple, renvoyer. I have been fired. Avoir. Participe passé eu. N'oubliez pas, on se sert de l'auxiliaire pour trouver le participe passé. To have. I have had. J'ai eu. I have had a lot of opportunities. J'ai eu beaucoup d'occasions. Faire. Fait. To do. Done. I have done. Donc, do, participe passé, done. Savoir. J'ai su. Donc, participe passé de savoir, c'est su. To know. I have known. Concevoir. J'ai conçu. Participe passé, conçu. To design. I have designed. All right? Écrire. Écrit. J'ai écrit. Écrire. I have written. Participe passé de write, c'est written. Penser. J'ai pensé. Think. Thought. I have thought. J'ai pensé. Glisser. J'ai glissé. To slide. I have slid. All right? N'oubliez pas, likez la vidéo pour maîtriser, apprendre les participes passés en français et en anglais. N'hésitez surtout pas à rajouter l'auxiliaire avoir qui va vous aider à trouver facilement l'auxiliaire
permet de trouver facilement. Mais si vous rajoutez l'auxiliaire, n'oubliez pas, ces verbes sont conjugués au passé composé en français et au present perfect en anglais. Mais on a déjà vu la technique du present perfect. Ici, c'est du present perfect. Vous voyez? Qu'on appelle passé composé en français. Et on utilise le passé composé pour trouver facilement le participe passé de n'importe quel verbe. Et si participe passé de dormir, ça va vous donner dormi, j'ai dormi. En anglais, sleep, ça va donner I have slept. Vous voyez, slept. Déchirer, j'ai déchiré, donc c'est un verbe de premier groupe. Déchirer. Ici, tear, I have torn. Ici, j'ai pris. Donc, participe passé de prendre, ce sera pris. N'oubliez pas, on peut aussi dire prise. Les participes passés sont masculins, mais en même temps aussi, on peut les mettre au féminin si on veut. D'où le S, parce qu'au féminin, prend, pris devient prise. To take, I have taken. Donc ici, take va donner taken. Réveiller, j'ai réveillé. Premier groupe, réveiller. E accent. Wake, I have woken. Nager. Nager, j'ai nagé. All right? Swim. I have swum. All right? Swum. Porter, j'ai porté. All right? I have worn. Won. To wear. Won. J'ai gagné. Ici, gagné. J'ai gagné. I have won. Écrire. J'ai écrit. I have written. I have written. Comme toujours, si vous aimez la traduction des participes passés, likez la vidéo, partagez, mais surtout, abonnez-vous et faites partager pour nous donner, on va dire, beaucoup de visibilité. All right? C'est très important la visibilité pour accroître le nombre de visiteurs, le nombre d'apprenants. Merci pour votre contribution. Et we go pour la suite. Battre, j'ai battu. Battre, j'ai battu. All right? I have beaten. All right? Beaten. Battre. Lire, j'ai lu. I have read. I have read a book. Faire, j'ai fait. J'ai fait. I have done. I have done my business here. All right? Dessiner. J'ai dessiné. J'ai dessiné. To draw. I have drawn. All right? Drawn. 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 Conduire. J'ai conduit. Well, conduite. J'ai conduit. Drive. I have driven. All right. Oublier. J'ai oublié. J'ai oublié. I have forgotten. I have forgotten. All right. Forgotten. Double T-E-N. Forgotten. Creuser. J'ai creusé. J'ai creusé. I have. Donc ça vient de to dig. I have dug. I have dug. A big hole. Un gros trou. Trouver. J'ai trouvé. J'ai trouvé. I have found. All right.
I have found the solution. J'ai trouvé la solution. J'ai tenu. J'ai tenu. I have held. I have held. J'ai frappé. Participe passé. J'ai frappé. I have hit. I have hit. J'ai gelé. Ici, j'ai gelé. I have frozen. I have frozen. Donné. J'ai donné. J'ai donné. To give, participe passé. I have given. Voler. J'ai volé. Voler comme un oiseau. Fly like a bird. J'ai volé. I have flown. Parler. J'ai parlé. I have. Donc ça vient de to speak. I have spoken. Spoken. Manger. Manger, j'ai mangé. I have. Donc ça vient de to eat. I have eaten. Eaten. Senti, j'ai senti. I have felt. I have felt. On revient rapidement ici. Petite erreur. Gelé. Ici, c'est gelé. All right? I've frozen. J'ai quitté. I have. To leave. I have left. J'ai prêté. J'ai prêté. I have lent. Vendre. Vendre ici, j'ai vendu. Troisième groupe, j'ai vendu. To sell, I have sold. Perdre, j'ai perdu. J'ai perdu. I have lost. Courir, j'ai couru. I have run. Dire, j'ai dit. I have said. Nager, j'ai nagé. I have swum. All right, let's come again. Swum. Couler, j'ai coulé le bateau. I have sunk the boat. Et si nous allons voir les participes passés, l'infinitif qui donne la même chose que le participe passé, c'est-à-dire le verbe ne change pas. Ici, parier, j'ai parié, j'ai parié. To bet, I have bet. Donc, idem, le participe passé et le verbe reste la même chose. Éclater, j'ai éclaté. To burst, I have burst. Coûter, sorry, petite erreur ici. All right. Coûter ici, j'ai coûté beaucoup d'argent. To cost, I have cost a lot of money. Couper, j'ai coupé. To cut, I have cut. Frapper, j'ai frappé. Hit, to hit, I have hit. Blesser, j'ai blessé. To hurt, I have hurt. Laisser, j'ai laissé. To let, I have let.
Mettre. J'ai mis. To put. I have put. Abandonner. J'ai abandonné. All right? To quit. I have quit. Placer. J'ai placé. Set. I have set. Fermer. J'ai fermé. To shut. I have shut. Fendre. J'ai fendu. To split. I have split. Étendre. J'ai étendu mon territoire. I have spread. Courber. J'ai courbé. Bend. I have bent. Donc ici, il n'y a que bent qui change un peu. Sinon, tous les autres, ça ne change pas. Ça reste pareil de l'infinitif au participe passé. Porter. On revient sur porter. Wear. I have worn. Déchirer. J'ai déchiré. Tear. I have torn. Jurer. J'ai juré. Swear. I have sworn. Supporter. J'ai supporté. To bear. I have borne. All right? Good. Enseigner. J'ai enseigné. To teach. I have taught. Rencontrer. J'ai rencontré. To meet. I have met. Ramper. J'ai rampé. J'ai rampé. To creep. I have crept. Ce sera tout pour aujourd'hui. N'hésitez pas à revenir sur les participes passés. Vous pouvez revoir la leçon sur le passif. La leçon précédente sur les passifs, c'est exactement la même chose. Les participes passés ne changent pas. All right? Vous verrez juste que le passif est différent, mais on reste toujours avec les mêmes participes passés. Ça ne changera pas si vous prenez la leçon sur les passifs. Mais au moins, vous savez que le present perfect, il faut un auxiliaire qui est have, ici, et un participe passé qui est là. Et c'est ça. La combinaison des deux donne present perfect. Et en français, le passé composé, on a le présent qui est là. Le présent, c'est l'auxiliaire avoir que vous pouvez conjuguer à toutes les personnes. Et vous rajoutez tout simplement ici le plus le participe passé. Et ça vous donne passé composé, puisqu'il est composé de deux verbes. L'un est au présent, que vous pouvez conjuguer. J'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, et il au pluriel, elle au pluriel, on, et vous rajoutez tout simplement tout ce qui est ici. Ok, tout ce qui est là. La même chose en anglais. I have, you have, he, she, it, as, we have, you have, they have. Et vous rajoutez tout ce qui est là. Et vous avez votre present perfect. Mais ici, au moins vous savez que c'est le participe passé qu'il faut rajouter après avoir mis au présent l'auxiliaire have. Et il n'y a pas de present perfect sans have. All right? Thank you. Merci, ce sera tout pour aujourd'hui. N'oubliez pas, likez la vidéo, partagez, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu, aucune autre vidéo à venir. Take it easy, guys, and see you next time. Goodbye.